Cuaca buruk menyebabkan tenda roboh dan membuat tamu undangan sebuah acara panik berhamburan di Kabupaten Pulau Taliabu, Maluku Utara. Sementara itu sebuah pohon tumbang menimpa mobil yang sedang melintas di Kota Makassar, Sulawesi Selatan. Video amatir warga merekam detik-detik tamu undangan berteriak ketika tenda tiba-tiba roboh diterjang angin kencang pada Senin siang. Tamu yang terdiri dari ASN serta pejabat Kabupaten Pulau Taliabu panik dan berlarian keluar tenda ketika acara peresmian kantor pengadilan negeri. Tidak ada korban luka maupun jiwa dalam peristiwa ini. Meski sejumlah tenda roboh, acara peresmian tetap berlangsung hingga selesai. Hujan deras disertai angin kencang pada Senin sore juga menyebabkan sejumlah tenda di halaman Mall Pelayanan Publik di Sidoarjo, Jawa Timur, porak-poranda. Selain tenda yang rusak, di Desa Bligo, Sidoarjo, sejumlah pohon juga tumbang. Banjir setinggi 60 cm juga terjadi di permukiman termasuk di sebuah pabrik sepatu. Sejumlah warga mengaku banjir terjadi setiap tahun akibat saluran irigasi yang semakin menyempit dan tidak mampu menampung air hujan. Meski telah melaporkan ke pihak terkait, hingga saat ini belum ada perbaikan dan penyelesaian terkait banjir tahunan ini. Warga khawatir banjir semakin tinggi dan melumpuhkan aktivitas warga. Sementara itu, akibat hujan deras disertai angin kencang, sebuah pohon tumbang menimpa satu mobil di Jalan Perintis Kemerdekaan, Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Senin sore. Awalnya mobil minibus melaju dari Kota Makassar menuju Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan. Ketika melintas di Jalan Perintis Kemerdekaan, minibus kemudian tertimpa pohon berukuran besar. Pengemudi yang panik keluar dan menyelamatkan istri serta anaknya. Tidak ada korban jiwa maupun luka ketika peristiwa terjadi, namun pohon menutupi badan jalan hingga mengakibatkan kemacetan panjang. Tim Liputan CNN Indonesia.